Ahoi! Tänä on minun käsutuses yksi väkev projekt. Ise me ei ole seda ehitanud, aga tuli täitsa lambist telefoni kõne, et on selline auto nagu Jaguar. Ja võtan teile kohe, mis asi see täpselt on. XJ aastast 1977. Ja siia peale on pandud LS3 V8 mootor. Koos siis Corvette käigukastiga. Ja tehnika on täitsa tuttu uus poest ostatud ja pandud siia siis vahele. Sõidab mõnus, pehme, rool on täpne. Üldse ei eeldaks, et siin võiks olla mingi Ameerika tehnika vahel. Aga on ja käisin väiksel tiirul, sest kliendi kaebus on see, et see mootor pandi see vahele. Siin on vähe kangem nukk ja väga madalad stallspeediga käiguasti turbiin ja ta veab kohe alt otsast ja natuke nõkutab ja teiselt kolmandale vahetab liiga järsult. Ja nüüd tegelikult kui sa teed sellise mootori swapi, siis tegelikult ongi vaja mootori ajus natukene teha muutusi. See tähendab seda, et käiguasti tagas ülekanne ei klapi sellega, mis on sellel Corvettil, mille pealt see tehnika pärit on. Ja käigukast ei tea seda veel ja nüüd meil on vaja siis selgeks tale õpetada, vaadata, mis siis veel häda on. Ma tegelikult tegin pisikse tiiru juba, nägin, et ta veidi detoneerib alt otsast, kütusesegu veidi lahja. Ta kogu aeg topib juurde seda long trimmi ja short trimmi ja ütleme nii, et veidikene on vaja siin näppida ja ma kujutan ette, et see kombinatsioon ise saab nagu väga hea, sest tore ju sellised kõnesi saada. Tegelikult ma olin isegi vist puhkusel antud hetkel, kui see kõne tuli, aga see, et keegi on Jaguari peale sellise tehnika pannud, see ei ole väga igapäevane. Nii et ma näitan teile, et selline äge auto on. Hetkel ma siis loen mootor ajust softi välja. Ma olen nüüd laua taga, mõtlesin, ma ei hakka selle autos seda juttu rääkima. Põhimõtteliselt kliendil oli mure, et ta vahetab käiku, mõned käigud siis tähendab seda, et teine käik reeglina vahetab sellise tugeva jõnksuga, aga kuna käigukast on tuttu uus, see on poest ostetud, siis ei ole nagu põhimõtteliselt alust arvata, et seal on midagi füüsilist häda, välja arvatud see, et õlipanni põhi on natuke lõmmis ja äkki ei saa õlikätte, aga samas teised käigud vahetavad ilasti ja põhjakaasiga ka probleeme ei tunnud. Aga mis ma tegin oli see, et tal, ja üks asi, mis tal veel oli, tal oli häda selles, et kui ta käigu sisse tõmbab, siis ta sikutab nii kõvasti, et sa pead pidurit kõvasti hoidma ja ta hakkab nõkutama ja ta tahab kohe startida. See on Corvette käigukast koos mootoriga, see seade ei olegi mõeldud selle Jaguari jaoks. Ja nende pidurite ja nende ratta suuruste jaoks siis ma ajasin softis. HP tuuner on selline tore asi, et ma sain softis autole selgeks teha, mis on tema tagasilla ülekanded, et oskaks käiku vahetada. Siis sa saad väga kenasti muuta siin jahutusventilaatorite tööd ja loomulikult, mis oli põhiline, oli see, et muutsin ära käiguvahetus rõhkusi, põdeb nüüd siis seadistasin neid rõhkusi ja seal oli, ma ei tea milleks, kas Corvettil on siis teise käiguga vaja suuremat õlirõhku, kui ta sõidab näiteks kiirendusrajal käiguvahetus hetkel, ei tea milleks, aga sellel autole seda vaja ei ole, siis ma natuke langetasin seda ja lisaks veel mis tegi väga mõnusaks selle auto oli see, et kui sa seisad koha peale käigu sisse tõmbad, et ta enam ei sikuta. Ma vähendasin ka siis piduri otsas seda torki. Põhimõtteliselt seades on olemas, ma kohetsin üles ja näitan teile. Siin all on ilusti olemas, on brake torque. See tähendab seda, et kui teil on pidur alla vajutatud ja suhe vaakumiga ja gaasipedaali asendiga,
põhimõtteliselt siis palju ta siis lubab siis torki mootorisse, et kas ta hakkab kohe teid mäest üles vedama, kas ta sureb ära, kas te lasete piduri lahti ja ta jääb ühe koha peale seisma, seda saab kõike seadistada ja ma tõmmasin tal seal umbes 100 Nm maha ja nüüd kui drive'i peale tõmbad, siis võid rahulikult võrnalt pidurit hoida ja auto seisab ühe koha peal ja kui lased lahti, siis hakkab vaikselt ka minema. Põhimõtteliselt see teeb luksusautolikumaks ühesõnaga, et ta ei ole enam nagu Jaguari sees Corvette või siis hunt lambanaas, kes kogu aeg tahaks põrutada ja minna. Sest eesmärk oli teha ka siis tunnetus luksusautolikumaks. Hetkel läheb auto tõstukile ja hakatakse vahetama seda lõmmis õlipõhja, vahetatakse ka käiguvasti õli ja siis ma lähen taga sõidan ja vaatan, kuidas see käiguvast maantel toimib ja mida ta õpib ja kuidas ta käitub siis, kui õli on kuum. Nii et jätame siit hetkel pooleli ja tõmmame siis otsad kokku, kui ma olen taga väikse tiiru ära teinud peale õlipõhja vahetust. Näed selja taga Jaguar, mida ma siis siin näppisin, tegin selle käiguvasti heaks. Aga tollel ajal oli juba teada, et spidomeeteri tööta ja tahomeeteri tööta ja siin pardad šokis, kui te vaatate, siis ootadad, peaga vasta posti. Näed, siin on selline vidin, mis siis saab mingit laadi signaali, mis iganes kiiruse signaali ja siis teises otsas on siis tross, mis läheb siis vanakooli kelladesse ja see omakorda siis hakkab siis seda mootorit siin keerutama ja spido hakkab näitama, selle saime toimima. Tegeleme siin tahomeetri, ütleme siis toimima saamisega. Seal on väike error, praegu hetkel ootame ka siin HP-tuuneri tehnikutelt abisest, et tundub, et ajust signaali välja ei tule tahomeetri jaoks ja väike kahtlus on, et kui immo on välja kiirutatud, siis see signaal ka sealt välja enam ei tule, aga sealt kogu tõde selgub siis natuks ajapärast, et kahjuks me ei saa seda immot siin tagasi aktiveerida, siis see mootor, kus käiguvastiga on ostetud juba nii, et seal oli kõik välja programmeeritud. Aga näed, selline ta siin välja näeb, sellised vanakooli kellad, need peavad toimima saama. Aga ma lähen vaatan edasi, sest et seal taga tõstuki peal on ka üks põnev asi. Hei Magnus, mis sa teed? Said vaagidest natukene eemale, aga nagu peaaegu nagu vaagi juures ikka. See on ju ka vaagrupe otagi. Jah, Magnus Vorsis väitis, et ei saanud Porsesi teha. Küll aga R8 oli olla seal käinud, aga siin on vähe teissugune pill ja antud hetkel on siis Tafi Porsega tegemist. Kurtis, et kui auto läheb kuumaks, siis hakkab vahele jätma ja lõpuks pani muidugi mootorituulega põlema ja seal oli süütepooli viga. Ja nüüd, kui tahad seda viga likvideeri, siis näita siia näpuga, kus kohas süütepool asub. No viimane süütepool on veel siin, näed. Jah. Et paistab aga kätte veel ei saa. Siin on mingi turbo kinnitus kronsa või ära võtta või? Peab vaatama, mis siin on vaja ära võtta, kui jätsaks viimase tükki. Tõnn on tegelikult ju neid eemaldanud. Tõnn lihtsalt lasi jalga kuhugi või? Tõnn teeb oma asja praegu, jah. Okei. Õesnaga küünalde ja süütepoolide vahetus näete ise. Täitsa tavaline selline nipet-näpet töö. Võtab oma jagu aega, aga kuna Taf tahtis minna Soome ringrada sõitma, siis ätame teda ei jäta. Teeme kõik selleks, et auto saaks sõitma. Nii et vaatame jälle ja tulen siis garaasi, kui midagi põnevat on näidata. Vaata siia. Kaspar sai jälle mingi maasiga kätte. Ilusad roosad triibud on peale tehtud. No räägi meile, mis sa ehitad siin. Ehitan Honda mootorit. Honda mootorit, jah. Mis see on siis? Kiirendus, drag, offroad? Offroad jaoks oli vist nagu mõeldud see K20 siis. Õsnaga sa paned selle mootori kokku, mõõtsid siin saalesi ja nüüd paad pukki. Jah, terve päev otsa ma mõõtsin siin saalesi ja mängisin nende erinevate saltega, et saada ühtlased vahed. Teid rahule? Võtsis päris palju aega. No selles suhtes originaalsaaltega saaks kindlasti rohkem mängida, et siis on neid grade rohkem. Aga praegu see mängida siis standardi ja extra clearance saaltega. Jah. Siin ei olegi midagi näidata, et oppis juba kõik kokku. Noh, ma jään ise hiljaks, ma olin tünos ja kahjuks seda Lego näidata saanud, aga näe, vänt käib sees ringi, see on juba hea meil.
Aga noh, küll sa saad siit pealt ja seest ka veel näidata. Ma tulen siis tagasi, kui ta selle buki paneb ja näitab meile. Ma vaatan siin, tal mingi spikrit siin. Kunagi ei ole liiga palju jälgida ja vaadata, ütleme siis remondimanuale ja tutvuda ja siis meelde tuletada, mis järjekorras midagi käis, mis newtonmeetriga midagi kinni käis. Noh, seal on muidugi veel aftermarket osad ka ja seda peab ka omakorda arvesse võtma. Nii et tehke asju nii nagu peab ja võidusõit tuleb lõbus ja tore. Nüüd Nissaniga proovisõidul ja räägin teile siis täpsemalt, miks me seda taaskord tünotasime ja mis me sellega tegime üldse. Põhimõtteliselt 370Z sai ju kunagi kompressori endale ja mingi vaadake, otsige see video ülesse. See auto tegi meil seal mingi 450 hobujõudu ja sõitis siis nüüd mõnda aega. Aga selgus, et hakkas tegema mingisuguseid trikke, vahest oli hobujõudu, vahest ei olnud hobujõudu ja kui mootori kapotjalun oli kuum, siis ta jälle töötas ja kui oli külmem, siis oli nagu jõudu vähem ja tänu sellele ka hakkas käigukast lollusi tegema ja selgus, et see kompressori rihm oli hakkanud kuluma ja see rõhk ei olnud enam konstantne ja põhimõtteliselt iga gaasi vajutusega ta oli veidi erinev. Ja sinna sai siis tellitud ammasrihma komplekt, mis siis tegi selle, et sul on põhimõtteliselt kompressori rihma ülekanne kogu aeg fikseeritud ja sa ei saa libiseda. Ja seal on veel pingutusrull ka eraldi veel kõrval ja siis oli vaja see auto uuest tünosse panna, sest nende rihmarataste suurus on veidikene erinev sellest, mis seal ennem oli ja komplektiga oli ka siis kiri ka kaasas, et see tuleb kindlasti uuesti üle tünotada või seadistada ja ma läksin tünosse ja see tegigi natuke rohkem hobujõudu kui varem. Ajasin seal kütususegud asjad paika ja nüüd ma siis testin teda tänaval ja minu mõelest on see hobujõud kogu aeg olemas ja ta veab ikka mõnusalt tummiselt alt otsast kuni lõpuni välja, kõigi see kompressor on selline, kus all on madal rõhk ja ta pöördega kasvab, eks ju, aga kuna tegemist on originaalmootoriga, siis sa ei saagi teha sinna 2500 peale 500 või 600 newtonmeetrit, et see asi koos püsiks, siis on ta niimoodi ka kasvab nii sama nagu hobujõud on ka siis newtonmeeter, aga lähme nüüd sõidame taga tööle ja ma enam kahjuks väga tugevaid kiirendusi teha ei saa, siis kütusepaak hakkab tühjaks saama, sest tühja kütusepaagiga ülelaetud autodega kiirendada ei tohi, sest et kui tõmbab sinna õhumulle vahele, siis võib tulla vähe pahandust. Aga mul on logi lahti. Ise olen maantel. Ja veab hästi. Minge kodulehele. Vaadake seal ringi ja minge meie YouTube'i, pange seal subscribe ja like ja siis näitame jälle teile sellised asju. Tšau!